ai lausunga whawhiangainga ma le wharitua. Tai mafuta mai. Sai fua manuia la sunga le whawhiangainga oro apu man wharitua. Tai au manuia i le alofa ma le angalei o le atua. Tai mafuta mai. Tai mafuta mai la sunga whawhiangainga. Sa mai foi nei tai awe. Fadi ai foi lo fia mara ori le tua ngai so Feau. Sa mai
sa mai nei tai au fia na te mai moa mai ia sa mai sa mai faria no fia nei tai au ile tua pe a fai ona te sa wai fai lo atua ile tua no fia ma lo oli o tangata umala vai mafuta ile tua tangata fia
Sai mafuta mai. Leolanga Sampai ade ese solo ilalo Nalo sai fuaro alelea Hai Kika, hai Sister Kika Sai mafuta mai Sai amanuia ile loso le tua Wamea life ale sono leolanga ya solo lalo Hi Sister Kika Solo lalo Solo lalo Sai mafuta mai roha lelea Manuia yang alwenga ne yaso Sai foi mo pokalame masang ofie Nungo le tio pa le nganga Mia le tua Ade sea menae na supu leolanga ia ile mfai ona ali maile le masa mo fio le tua amene bi yatama Solo lalo Solo lalo
pale yeriko na solo ai lalo na ore vivinga. Amen. Salo le tua ilona mana ave ese ai papita una nofo matato ina ia mafaiura aliali mai le mata ngofia sama solo ilalo ya malo lama le ono sai malo foi le fa fonga mai le taiao ya o tato e fa penai e mo foi un tato voi e fa no longo foi que se fa le nganga e fa penai na samani ai yo tato loto mo tatou mafau amene wai o le sina la fai mai taiao e whanoanoa ia o le tangata ia la fai mai e le fiafia ona ke iaise mea o lai mamafa ia ai ala fai mai ma whafongafonga mai i ke se whaleanganga e whaingofia i ona soiriliu ese se mea o whale tonu Nela abatu ai lava ia tato desse faleanganga i taia uma a masai tato porkalama ina ia pepena na famania lo loto ai le i tato o atu le upu ale atua ia ai sinsiria una fama onu ngai le ino tama imeneia sopo ona o peskesenga faleanganga amene ya anei taiao ia mataria por tato por calame se talo ia le atuan matou tama o matou o mai po ingo pena ta failangi matou o mai fasoa foi lo finangalo tama ia matufa atu foi lo upawina awa foi le falongolongo lau whanau nei taiao ia tama na se upore a whapenao na te talai mai ai lau o fio i lo finangalo ia tama ia whaia lewa lea mo i mātou nei aso ia ia ta ia lai nai o mātou tangata ia e whapenao na whasisi ai tama lo vi inga nei taiao tama o mātou talo le mana o lau whaunga ina ia inunga ia i mātou lau whanau ina ia mātou whaia nei whasoa o ia ilo manuia no mātou atua ina ia vi ia lava tamana o fio na Yesu amen amen ya o tatou au nanga foi nei o le Feau Satauro amene o le tatou au nanga foi nei ia o le whapena foi ona i lalo le o le ala leo whaneanganga o le klopo tenka ma TV o lo inisina amene ia o lo o lalo foi o le baba ai ngā le sunga whapena ia mai kreta amene
ia nei tai au e ono whatalo whatu fo I le pa ia fo I mane mamano se o tātou watunu o Samoa I le tātou whainga malo fo I tātou palemia filifilia e le sunga I le launi le mani e toa ia whapea fo I le mamano le whainga malo ia whatalo whai lau whainga luenga pa ia o le au whainga luenga mamalo ia le au whainga luenga tutofi ia le atua Satauro fai le aino le whatutua le tino keriso. Ia, Satauro whatu ko I mo makaanga pene na manei por kalami o lo mai moa mai. Satauro whafu I ala leo whale anganga umalawa I luno tenga te whailangi o lo. Nato whasoa ina fo I le upu ia o lato Paso foi sana lelei lo taso ali o Yesu Cristo amene. Ia o patalo paso foi I le suma I le patea ngaina. Ia mai preta ma faltua ia sawa ma no foalo. Ia mai karesia lava I manrewa. Ia o leo te patalo paso I kone taiao. I le sua whamanmanu o tātou wali o Yesu Keriso. Amene. Ia, au nei tai au. Ia, tātou wofo I le upu le atua. Amene. Ia, e whapena fo iona. Tuatua fo I le loto I le ali. Amene. Ia, po le afo I se talai mai o tama ia o wa le tua la mai o le tua e o mare upu amene e mala malama le lesi na ngalo tama ina na upu ai ole upu fo ia e au ina mai le tua I o tātou loto e mawhai e ona tātou whasoa na ia whamau walunga I nailo na di ina Ia mwhapena foi ona tai alai nai foi o tātou savalinga I le nei aso fo. Amene. Ole tātou tus fai tau le tai au ne, e maua mai le tus te whataoto. Mana tua ia o whataoto a Solomona le atari I o Tāvita. Amene. Ole whataoto lana masa upu e vali. Ole whai upu spulkasi ma spulua. Ia o whai upu tōru spulpato lima ma le tōru ono. O whai upu ia e aono a batu le tai au mai le mata upu lea por whataoto. A Solomona e mawhai ona. So e lui tau nai o tātou au nanga I le atua. Ai mai sora tātou wola whatua tua I le li. O le whautala ina o le mata upu lea. O le sili o le aunga o le poto. O le sili o le aunga o le poto. Mai whai upu le sfultasi. Awa e sili o na lelei le poto I penina. Ma mea whaafia umalava I le tusa maia. O a o le poto, ma te mau ma le whautauta. O te mau a fo I le poto I ma whau. O le whai upu, tolu sfululua e o le tolu ono. O le nei, le whana ue, whaalongolongo mai I a te au. Amu ia lava I lātou e tausi o wala. Ia o tau whaalongolongo I mea e a o atu. Ia o tau poto ai. Awa fo I le te ina. Amu ia le tangata ua whaalongolongo mai a te au. O loo mātāla I o pui I le aso ma le aso.
o lo leo I pou o fai toa a wa o le ua maua ua maua ia leo la e maua fo ia le alofa mai le ali a o le anga sala mai a tau ua whaasaunua ia lona la maola a toa uma o ino ia tau ua la tau mana na o le oti a wa sili o na lelei le poto I penina ma mea whaafiafia o malama ele tusa mai ia o a o le poto ma te mau ma le whautauta o te mau a fo I le poto I ma whau amu ia le tangata o whanongono mai ata mai le o le tusi le aiopo o le mata upu e lua valu fai upu e se fulu valu e le ta ua le rā muta ma le ka pesa a wā a maua le poto e sili lea I penina amen fi ia le ali o mai a e maua le poto e sili lea I penina o le whata oto e tolu fai upo se fulu lima e sili o na lelei o ia I penina ma au mea whaafiafia o malawa e le tusa mai ia e fo I fai mai le whata oto amen o le utala o tatou mata upu nei tae o le sili o le anga o le poto amine ai fai mai opu e sili I penina mai ai maua le poto e sili lea I penina ai fai mai fata oto e sili o na lelei o ia I penina ma o mea whaafiafia o malawa e le tusa mai o le poto o le tasi lea mea alofa ta ua mai le ali e ua whapena o na avatu e le atua e tangata ta I toa tas e popoto I tangata e tele la tangata e whapena o na avatu ia I le atua le poto a wau le mea alofa mai le atua e iei tangata la tu te whaunga ina tatau le poto e iei foi tangata wa la tu le whaunga ina tatau le poto ai o le poto lea e tau avatu nei tae hao o le poto sili mai le atua amen a wā a tātou maua le poto pa ia mai le atua o le poto le nai mawhai ai o na e usiustai o na e whatuatua e te ono sai amen poto nā poto pa ia mai le atua o le poto fo i na e te awai I le atua ma e usiustai ai lona finangalo ai o le poto fo na mai le atua e te whaatua ai ma lou loto a toa I le lii ani o te le whaalea o ngā ina le poto o tangata le anga o le mea alofa mai le atua I tangata ua mawhai e le whaatino I tangata o lātou tiute o lātou ngā luenga o lātou matawhaioi o alawa mea ua popoto ai tangata I le nei lalonangi o le mea alofa mai le atua ai o le poto pa ia o le atua o le poto mama
a whaatumu ai lai tā ua le poto pa ia ma le poto mama o le atua. Ona tātou ustai, tātou te whātuatua, tātou te ono sa. Amen. Ua le poto le tasina o mea lofa le anganga pa ia. Amen. A whaatumu la o le poto lea i le mea lofa le anganga pa ia. E te matua e iloa le lei, le matanga o fia o le atua. Ona o lea wa e poto le poto pa ia ma le poto mama. E whapena ona e awai le atua. Ma e mata uai le li. Ma e whai ai au whai unga tonu ma le sao i aso uma ma taimi uma o lo wolanga. O lo whātua tua i le atua. I lo poto. Iei nisi wa matua o vale le atama mai ma le popoto i le nei lano langu. Ia una mamau ai lea ma le atua wa laua wa atamai. Ai a e poto oe lea e te mafuta mai nei tae hao. O e whaafonga mai nei tae hao. Wa e atamai, wa e poto. Ia e whātuatua i le atua. Ia e ususta i le atua. Ia e onu sa i le atua. Amen. O le whai upu e tolos fulu marwha. Amu ia le tangata o whaalongolongo mai a tau. O lo mataala i opu pui le aso ma le aso. O lo leo i pou o whai titoa. O mai amu ia. Mai amu ia le tangata. Ai fai tau nei le fata oto lea. Ka mai amu ia le tangata o whaalongolongo mai. Ia te au. O loo mataala i o pui le aso ma le aso. Vai le manai o le fata oto. Ka mai amu ia o le wha amu ia le tangata e mataala. O le tangata e mataala e mafuta atu i le atua i le aso ma le aso. Le ia le wha amu ia le tangata mataala. A wai tau ono tātou mataala whali anganga. A wai tātou te lei loa. Le isi 5 minute o tātou wolanga. A le whai mai le fionga pa ia le atua amu ia. Le tangata le whaalongolongo mai e mataala. Nena e tā ua ilo tātou mataala e taimi uma ma tātou whaalangolango i le atua. Ngai le whata oto e toru whai upo sfutolu. Amu ia le tangata na te maua le poto ma le tangata na te maua le mawhauwhau. Amu ia le tangata na te maua le poto ma le tangata na te maua le mawhauwhau. Amu ia le tangata na te maua le poto. Le poto lea e tau avatu le tae au nei o le poto mama o le poto pa ia. Mai leo le awhianga pa ia le atua amu ia le tangata na te maua le poto ma le mawhauwhau. Wa a e maua le poto pa ia o le atua e te maua le mawhauwhau le lei. Le mawhauwhau le lei lea ma le poto lea mai le atua e mawhai e ona e whai au whai unga i le tonu ma le sao. E maua lunga i le vi inga o le atua. Amen.
O le whai upa tonu lima. A wā o le ua maua au. Ua maua e ia le ola. E maua fo e ia le alofa mai le ali. A wā o le ua maua au. Ua maua e ia le ola. E maua fo e ia le alofa mai le ali. Amen. Mai le fata oto e tolu. Whai upa sifuru vāna. O ia o le la au le ola. Ia e tango atu ia te ia. Amu ia fo i la tau o e ta ofi atu ia te ia. Mata oto e whaafa i poe lua lua. O le apopo inga ia san. Ia sa ili le poto. A wā o ia mea uma o le ola lea i e ua maua. Ma le mea e malo lo ai o la tau tini. Amen. A wā o le ua maua e ia le ola, e maua fo e ia le alofa mai le ali. Ma amu ia. O le upu lea amu ia. A whai o oi o le tangata e te fia i le atua. E te mafuta i le atua. E te fia lava o i le atua. Tatou uma lava e pe a tatou mafuta ma tatou fia i le atua. O tatou maua le ola. O ai le ola le tautala i le afia mapai le atua. O tatou maua Yesu Keriso. O ia o le ali o le ola. O ia o le ola e whaavavau. Amen. E maua fo e ia le alofa mai le ali. Whai mai le whata oto nei tai au. Whai mai a whai e te maua, wa e maua fo i le ola. Amen. Mea nai le leia i lo tātou mafuta i le atua. Wa tātou te maua i le ola. Tātou te maua i le fia. Tātou te maua i le oli. Tātou te maua i lana whaamalolonga. O ana whaamanuianga. O mea umalawala tātou te maua. Pe a whai e tātou te mafuta i le atua. Tātou mafuta i le ali o le ola o Yesu Keriso. Ma tātou whaatua i lona maliuti ngā i lungo o Satauro. Amen. O whai upu tolu ono, a o leanga salamai a te ua whaasau noa e ia lona lava ola. A toa uma we ino ia te ua la tau mana nao. I le oti. A o we e whaasau noa mai. A o leanga salamai a te ua whaasau noa e ia lona lava ola. A toa uma we ino ia te ua la tau mana nao le oti. A oe anga sala mai po oe e le fia i le atua. Wana tau mana na o ana tau le oti. A ele o le fina ngano ngā o tamā. E le fina ngano tamā ina ia whano oe. Whano a. Pe ona whai mai le evangelia na e tolu a. Whai upo sifuru ono a. Wa whaapea lavona alofa mai le atua i le lalo langi a. Na ia awina mai e lona alo pele toa tas. Mai ina ia le whanu a se tas. E whaatua ia te ia. Ai maua ia le ola e whaamau. Ai le fina ngalo na tama. E le manao tama ia whano i tātou. A ia tātou maua uma le ola. Ai a whai lai e sisila mai a tamā o lea tātou te whalong tatama tātou whaia lea ngā sala. O na wina o tātou o lava tātou e.
ua tatou manana'u i le oti tatou manana'u a tatou i le leanga ai o le finagalo tamā ia tatou o ese mai i mea leanga o lenei lanai ai tatou mafuta atu ia te ia amene pila na fai mai le fataoto lea 15 alona mataupu e olo'oi o le mataupu e 15 alona fai tolu 12 o lē na tete'ena mea aʻoaʻoina e fa'aleaogāina ia lona lavaola a o lē fa'alogo le a'oaʻiga e maua e ia le poto mai o lē na tete'ena mea e a'oaʻoina e fa'aleaogāina e ia lona lavaola a o lē fa'alogo le a'oaʻiga e maua e ia le poto o le tangata na tete'ena le a'oaʻiga le tautala i le afioga paia le atua e maua fo'i e fa'aleaogāina ia lona lavaola a o lē fa'alogo i le a'oaʻiga e maua e ia le poto Wai e iai foi e maua foi ia tatou whanau tulola e nei vai tau e iai foi ia tatou whanau e le fia whanongo i nei tatou wa'oaʻiga amen e whalong tata e le fi whalong ai ole ai o tau tala le fiong pa ia le tua tai au ne o le tangata i whalong o le tangata manuia ai o le tangata fo ina te talia le awa ina o le tangata poto pi fo iona fai mai le fiong pa ia le tua o le tangata poto lea na fai foi na fausia na fale i lunga o le papa mai wa pesi mai matangi wa tō mai timunga e le pa u na fale o na sa fau i lunga o papa o le tangata poto tangata whalongo pape na foi na le tato wo i le tua awa a whaavae o tatou wolanga i le upu o le atua e le marue au tatou wolanga au ona i le li awa ona o lea wa whaavae o tatou wolanga i le papa o Yesu Keriso nea nai le marue ai le whatuatu o le tangata Kirisiano pe a sa o le le whaavae e whaavai ai lo maulanga au nei le atua. Whatalo whātu ia ruta usu tai mafuta mai. Whamanuia le atua nei aso. Ia, ole mea nā le mau ai fo i tātou lalai. Amen. Ai a whai e tātou te maua le poto e maua fo e tātou le whautauta wa whai mai are ai a poto ai le se whautauta wau talana te whalongo ia e se lo se tangata fo i le nei laulani whalongo atu ma whapia e poto ai i le se whautauta amen ai a e poto ai ma whautauta ma leo sustai
o le ono sa'i o le fa'atuatua ua mausali lou poto mai le atua ai o le poto fo'i lenā mai le atua e te toi vivi'i atu ai le ali'i ia o te taitonu le mai moa mai ia whanamolongo mai fo'i nei tai au le tatou tusi whai tau o leo pia no whai atu whata oto a Solomona le atari o tāwita mana tua fo'i na tatalo maole atu fo'i le tupu leo Solomona i le atua e foa'i mai le poto i mawhai ai e ia ona whai ana whai unga sa'o ma le tonu i totonu o le malo i Israel i whai ai e ia ona whai a whai unga le lei mo le nuku mai na foa'i mai le e le atua o le poto i le Solomona ma isi mea tele e le i o le atua i le tuku ai vai le whamaoni o le atua mai le fionga pa ia le atua whai foi wale se poto ia i tātou o le atu le atua e fua i mai poto amen o le poto foi na ame le atua i le fine leo apikaila o le to'alua o te mālua ula vale leo nā palu o le ina ua whaalongo le whawhine o apikaila ua o le asau le tupo o tāwita e whaumatia nā palu ma manona ai o ina tūlai ma tāpena uma mea ma alu e whawhtai ai ia le tupo o tāwita amen o le poto ma le mawhau le lei na tuuina i le atua i le whawhine o apikaila lea na la vea ina ino na aina amen o le tātou whaasona nei tai au o le maulea o le whatau tonua tasi whai upo e ono o le whaapuenga o loa ua maua i le laulau whaiwa pipelo o le mea whatau waa lea ua whata apea peina i lātou o sā ili leoti a o lea salamai a tea ua whasaunua e ia lona lava o la atua uma o e ino i a tea ua lātou manao i leoti lea la e tautala e tusi lea whata oto ua tasi whai upo i ono o le whaunga upenga o loa ua maua le laulau whaiwa pelo o le mea whatau waa lea ua whata ape apeina i lātou o sā ili leoti o le laulau whaiwa pepelo tumo ia o le laulau whaiwa fo i tulo o lo iai fo i le oti ma le ona ia e tau fo i ona whai te ete o tātou tangata i o tātou laulau whaiwa tulo o wā o lo iai fo i le ona ma le oti
tau foi ona tātou tau tala i mea whaleanganga e o lai o tātou wanganga. Ai au tātou te tau tala i mea rea o ngā o le lalolangi. Wai mai mau full taimi. Wai palala. E le ai ma se winga. Ai a tātou fia e tau tala i mea whaleanganga. O te whai atu. Te moni mau atu le. E te langona ina le alofa o le atua i longo langa. Pe a e whamasane te tautala i mea whaleanganga. Ai masane te tautala i mea le tino ma mea le au ngā. E te whanongo atu e vai lo tino ma lo wanganga. O nai a langa se mea lai tautala i lau whai. Tuloa. O le tala sao anga le whamaoni. O le whamalosi e fura. Tātou tau tala i mea whaleanganga. E tātou te malolosi ai, ma tātou popoto ai, ia ma mau ai fo e tātou ma whauwhaunga lele. Ia, o tātou whaasua nānanga leo i loa au. O le a whau e au taimi. Ia. Le atua le mātou tamā, ia wai ula mātou whaasua. Whaftai tele a tamā i lo finangalo i tatala mai a te au lau au auna. E mwhai ei fweo na o whaneo ma whasoa lau finangalo. A wale whanongolongo o lau whanau ne tae au tamā whaftai lau whaunga. Whaftai lau whamalolonga, whaftai mea uma. Ili nei aso tamā, whaftai fweo mātutu e la whai mai nei aso fwou tamā, whaftai tele tamā i lo wangalilei, whaftai lo walofa. Ia tu maulawa tamā i lau o fweo lo vi inga. Ona Yesu. Amen. Ia, wa umar tātou whasoa nei tae au. Ia ai. O tātou. Ia maua umai tātou ma whawhanga lelei. Ia whaunga lelei fo i poto. A whaio e whawhunga man nei tae au ma e mai moa mai. O nai e maua e oi le poto ma le ata mai ia. Ia e usustai. Ia e whatuatua. Ia e ono sa. Ai o le poto foi. Ua foi na mai e le atua. I tātou te awai le li. O tātou whafoi atua ino na vi ina e whawawau. Ia. Whaftai atu le uso ia pule iala whatasi mai. Ia whaftai atu foi le uso ia ruta le au te mama ai atu whatasi mai. Ia whaftai atu fo i le sunga le whawhiangainga ia uro apo ma le whantua whaatasi mai nei tae au. Ia, o whai au tō ma whamanianga mai vi inga o le atua. Amen. Ai o te lei anu ese fo i mali tātou por kalama nei tae au. Ia whaftai atu i sunga i whawhiangainga mo lātou whaletua. Ia o au fo i mati a kono mo lātou whaletua. Ia o usam tuanga ni pele le alii. Ia, o alo fo i mawhanau. Whaftai fo i tapua inga se o tātou watunu o Samoa. Whaftai fo i tapua inga se o mātou motu ne o Amerika Samoa. Ia, i le tā whatolo le whainga malo. Ia, whaftai fo i wo fo i mapaanga ni nei por kalame na mai mua man nei tae au. Ia, ole ni le inga e tō mawatu i le atua. Whaftai lo tō warolofa, whaftai lo tō mafuta mai, whaftai whatasi mai, whaftai lango. Ia wa mawalunga lama le vi inga o tamā, ona o lo tō mafuta man nei tae au. Ia manu te leina nei aso, i le alofa ma le anga li lei o le atua, soifua. Alo whātu, Sister Puleiala, alo whātu Ruta, alo whātu lausunga, al whawhiangainga, man wharitua, whaftai mafuta mai. Soifua.